Koṃle joñjoñ ta kiiō Nebōk ebuñjān ḷōin. Koṃle joñjoñ ta kiiō Nebōk ebuñjān ḷōin. A jidiñ italle ṃan eo itaḷọk to e wato e jidiñ itoḷọk ijab likḷọk jejām ipep. Ṇa kabōj lañlañ in ñe eṃ nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotōkḷọk. A buñuto an eṃōkar tōpar ta itoḷ e jijet liej. A in ijiplik tuwōj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake diin im jab eutiej in im katooj ādan in, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo wa in. Raan ke wa in ipin ta ṇe aṃ ḷeḷap bwe roro pin jikajekjek in, jān wan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ ri kwōle, 100 tok eañ, 100 tok rak, 100 ṃani rej tiliō, rej tiliō eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej lōb tak wōt murmur iar itar wa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷaak tak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān likin jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan rālik im ratak. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōre eañ. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōl lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im jikrōk in, pọn in ej im tok ṃae jim in detal tōl eo, ejepḷaak eañ, ejepḷaak rōk, ejepḷaak jān bwik ie, bwik ṇa jān ḷe kiiō wa, a kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wātak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōke ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loe ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. Bar juon alen eñin eṃṃakūt eo an Alele TV ioon mejatoto ebar ṃōj an jikrōk tok mejatoto in. Ṃoktata jej lewōj naan in karuwainene kab kajijet tok eok ṇa iturin TV ko nejiṃ ilo peḷaakin Tiut in kab bar ilo jepelwelek ko jet ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Jenaaj bōktok elōñ eṃṃakūt ko wōj me rekabwilōñlōñ im reṃṃan ñan adwōj kaṃōṇōṇōik doon ilo jọteen in raan rainin. Kōn men in, jouj im pād wōt ṃōk im likatōttōt iturin radio ko im jab eṃṃakūt jāne ak TV ko nejiṃ ñan aṃ lale im ketal mejaṃ jān jinoin ñan jeṃḷọkin eṃṃakūt in ioon mejatoto. Kiiō jenaaj ilo etan management eo an Alele kab ri-jerbal ro wōj me rej kōṃakūtkūt eṃṃakūt in ad, jekōṇaan lewōj juon naan in iọkwe eo emāāṇāṇ im jiroñ eok ke kōm bar likjab ilo am naaj kaṃōṇōṇōik eok ilo eṃṃakūt jab in kiiō iuṃwin laajrak kein repojak ñan ad eṃṃakūt ioon mejatoto. Kiiō men eo ṃoktata jenaaj roñjake juon al im jej bōktok ilo laajrak juon bwe jen roñjake juon al jān live singer, juon jeran al eo ebuñbuñ im eṃṃan aer al ioon Tiut ie. Jouj im roñjake ṃōk. Ewōr ad tōmak im kōjatdikdik bwe ālikin aṃ lo eṃṃakūt eo iuṃwin laajrak juon, ebwe an eṃṃan im kaitotok limo ñan eok. Kiiō ej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jar in, im ilo iien in jenaaj eṃṃakūt ñan ad wōj roñjake juon katak eo ej itok iuṃwin tōl im oṇaake an CATS, ak program eo an CATS. Jouj im roñjake ṃōk program in. Ilo iien in kiiō, jej itok ñan ad bar kwaḷọk jidik ikijjien juon iaan program ko me rej pād ilo Cooperative Extension Service eo ilo College an Micronesia. Im program in jej itōn bōktok meḷeḷe ko ie ej ikijjien program an 4-H. 4-H ej jutak kōn emān H ko. Āinwōt head, heart, health, kab hands. Aolep naan kein emān rej jutak kōn jet un ko. Innām program an College an Micronesia 4-H program eo ej juon program eo me ej ñan jodikdik ro me rej pād iiō kein 9 ḷọk ñan 19 iiō rūttaer. Program in ear jino jutak ilo Oktoba 14 raan eo, ilo 1985 eo. Kōn men in ijoko im program in ekkā an jerbal ie ej ilo jikuuḷ ko im barāinwōt ijoko im jodikdik ro rej jab pād ilo jikuuḷ. Ilo jikuuḷ ko ekkā wōt an program in jerbal ippān jikuuḷ ko an kien barāinwōt jikuuḷ ko an kabuñ. Im kilaaj ko rekōn jerbal ippāer ej aolepen kilaaj ḷalem ko ilo jikuuḷ ko an kien im kabuñ. Im men kein me program in ej leḷọk ñan rijikuuḷ rein im rej kilaaj ḷalem ilo jikuuḷ kein pakaki, rej men ko ikijjien ājmour, barāinwōt wāween ko jet ñan kōjparok er jān jabdewōt men ko rekauwōtata. Āinwōt ami meḷeḷe ilo rainin, ekadik lōñ men ko rekauwōtata rej waḷọk ñan jodikdik ro nejid. Ilo bar jet wāween, program eo an 4-H ej barāinwōt leḷọk meḷeḷe ko ñan rijikuuḷ ro ak ro me rej jab pād ilo jikuuḷ kōn wāween ko me ikijjien jerbal in kapeel ko āinwōt kaamōtō, naajdik piik, im men ko āinḷọk wōt. Innām program in an 4-H ej juon program eo me ejjeḷọk kuṇaan, im ej ñan jabdewōt jodikdik ro ilo jukjukun pād ko. Kōn men in eḷaññe ewōr aṃ naan in kakkobaba, jouj im liaaktok ñan program in an 4-H eo me ej pād ilo College an Micronesia. Innām im naaj ṃōṇōṇō in bōk aolep ḷōmṇak ko ami reṃṃan ñan kōṃṃan bwe program in an 4-H ej juon program eo me etoḷọk. Jej kaṃṃoolol program eo jej lo kiiō ilo eṃṃakūt eo ioon mejatoto in jān program eo an CATS, juon iaan jar ko ebwe an ikōṃṃan aer jerbal ioon aelōñ in Mājro e, āinwōt eṃōj ami kar lo ilo TV eo kiiō. Kiiō jenaaj eṃṃakūt ñan laajrak jilu, im ilo laajrak in jenaaj aluje juon ikkure jān rūtto ro ilo Social Services. Ikkure in emaroñ ṃōttan ikkure ko ilo tōre eo ekar lutōk kobban Alele ilo iiō in allōñ eo ej jeṃḷọkḷọk kiiō. Jouj im lale ṃōk. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ri-ikkure rein me rūtto rein jān social service kōn ikkure eo aer eṃṃan wōt im kaitotok limo. Kiiō jenaaj bōktok juon bar lelkan, im ilo iien in jepād iuṃwin laajrak emān, jenaaj bōktok ñan kōjwōj pija eo jān collection eo an Joachim Devereux, im kajjioñ kōmeḷeḷeiki joñan wōt ad maroñ kōn ia in, ñāāt in kab ta in wa in ej wōjake ñe wa ak armej ak jabdewōt wāween. Kiiō ilo pija ṇe koṃij reiṃaanḷọk im lo ej pija in Kōrmania, kar juon waan Jāmne ko me rej rauni aelōñ kein im aelōñ in Rakka ilo tōre ko an ri Jāmne. Ijeṇe rej pijaik wa ṇe ie rej kattuwawaiki im pijaiki ilo to en jebọọd ke ej buñlikḷọk in ilọk ñan Sydney kab aelōñ in Rakka. Tiṃa ṇe Kōrmania, elōñ rūtto rej pād ippān rainin rekar lo wa ṇe, im lo aiboojoj eo an, kab kajoor eo an ke ekōn tar ṃaḷo kein ad, im bōktok men in aikuj jān laḷ ñan laḷ kab jān aelōñ ñan aelōñ. Ekwe eñṇe pija in wa eo Kōrmania. Pija ṇe ear kōṃṃan ilo 1905, im ijeṇe rej pija ie, pija metoḷọk jān ioon āne in ṃaan jebọọd tuiōñ ñan lowaan to en ke ej buñlikḷọk. Bōlen ro rej jañin pād ilo aelōñ in jebọọd, ak ro eṃōj aer pād ie remeḷeḷe ewi āin kab ekōjkan ad kōnono kake im kōmeḷeḷeik wa ṇe ilo an kar diwōj deḷọñ ilo to in jebọọd. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān pija in kiiō, collection in an Joachim Devereux, im ilo iien in jenaaj roñjake juon al jān Jurrālik Tibōn kab jeran al eo an. Jouj im roñjake ṃōk jeran al in. Kiiō jenaaj bōk kōj iuṃwin laajrak jiljino. Im ilo laajrak in, jenaaj roñjake juon bwebwenato jān ri-jikuuḷ ro ilo Ajeltake. Jouj im baj roñjake ṃōk bwebwenato in jān ajri jidik rein nejid, im rej jurake jikuuḷ eo ilo Ajeltake. Kiiō emaroñ juon lejnono jān bukwōn in Ajeltake. Etan in Limejokded kab juon nejin likao Radiminmin eo rej ṇa etan Toḷtoḷ Ipen. Āinwōt ami meḷeḷe kōn bwebwenato in ear tōpar jāne jān Ajeltake. Elōñ bwebwenato ko raar kwaḷọk, tōre ko rejoñḷọk reṃṃan, rennọ, reñal. Ak koṃ ej reitok im lo ije kiiō, eṃōj aer jino ṃadṃōd tok. Elutōkḷọk naan ṇe rej ba kobban Alele. Ṃokta in enaaj letok im matōltok kōn naan in Alele. Elutōkḷọk raan in kōn kobban Alele. Alele āinwōt ad meḷeḷe kōn ṃanit in ad. Ej men eo eaorōk tata im ej wōj an jined. Ekkar ñan ṃanit in ad. Alele ej juon men eo eaorōk tata im ej neen men ko ak kein jerbal ko raorōk an jined. Likao in kab jinen. Bwebwenato in ej itok jān ije. Rainin, jekōṇaan ñe eṃōj an itok ri-takke, ri-apañ aṃ aolepen laḷ ko jet. Im itok jeidapetok ṃanit kein ad kōpeḷḷọk. Ak juon men edik tata eo jej bōktok rainin, eḷaññe kwōjaje kajjien juon, kwōnaaj ba, bwe kar ḷadik in ia, kab ledik in ia, kab bwitta, kōnke ej itok jān jinen. Ej itok jān kobban Alele. Elutōkḷọk kobban Alele. Eḷaññe kwōnaaj etal im kōpeḷḷọk buḷōn Amerika im jọọrọtokḷọk, kwōnaaj ba ḷadik in ia. Kwōnaaj ba ḷadik in Ṃajeḷ. Kōnke ej ḷoor bwij, ejjab ḷoor bōtōktōk. Kwōnaaj ba ej itok jān Ṃajeḷ. Bwij ej itok jān ia, Church, ṃōte, Marshall Island. Rainin jej itok kiiō ñan ad lutōkḷọk kobban ejjidik in an ṃaṃa im bwiwi. Ak rainin emaroñ tok ajri rein. Ṃokta jān ad kwaḷọk ñan ajri rein, leḷọk iien in ñan ajri rein, ad kajjitōk ippān leḷọk jinen ajri rein bwe en wōnṃaantak im kwaḷọk kobban iien in. Jinen ajri rein. Ilo tōre in, jej pād wōt ilo aḷe in Baude, ekkar ñan ṃanit. Im ilo etan principal eo an jikuuḷ eo ad jān Ajeltake, kajjojo rikaki ro, kajjojo rijikuuḷ ro barāinwōt. Kōmij kobaḷọk wōt ippān meḷeḷe ko reṃṃan jān jinoin iien in tok ñan tōre in. Kōmij jab itok bwe kōmin kwaḷọk etan make, ak kōmij itok bwe kōmin kobawaj ippemi āinwōt ke jej juon wōt ilo laḷ in ad, ilo kotak ṃanit ko ad reṃṃan, im ippān doon, im iọkiọkwe doon, jān ijo eṃ ilaḷ ilo bōro ko kajjojo, kotak iien in ad, āinwōt ke elutōk kobban Alele, kōn men ko reṃṃan tok ñan kōj, im jān kōj ñan ro reutiej, im jān ro reutiej, im ñan ro rettā, im ñan aolepen kōj wōj, raelep, ratak, eañ kab rak, jej ippān doon ilo rainin. Ekwe, ewōr jidikdik jerbal kein, iṃaan mejān ajri rein, ko me rekar kōṃṃane jān peier make. Kōmij jab maroñ in bōk iien, āinwōt ke edik im kōmeḷeḷe kilen kōṃṃani, ak kōm kōṇaan itok wōt bwe kōmin kwaḷọk jidikdik katak ko kōmij bōki ilo am pād im katakin er ilo raan in katak ko ilo kajjojo raan in jikuuḷ ko. Men in wōt, koṃ kanooj in eṃṃool. Ekwe inaaj kajjitōk ippān ajri rein reddik ṃoktata, rein rej pād ilo kilaaj 1. Aolepen group eo ijin iṃaan, ajri rein iṃaan, rej kilaaj 1 eo ilo bukwōn in Ajeltake. Ajri raṇ. Roñjake ajri. Ajri raṇ reṃṃan. Ilo ami iioon juon armej, koṃij eḷḷāḷọk jān er ke koṃij ba ta ñan er? Ilo ami iioon ruo armej, koṃij ba ta? Iọkwe. Jilu armej, iọkwe koṃ. Ilo ami ioon juon armej, koṃij ba ta? Ruo armej. Jilu armej. Emān armej. Eṃṃan. Ak kobatok wōt ippān ikkure ko rekar waḷọk iṃaan ilo wāween ad ippān doon kōn jet wāween ko reḷḷap ilo ṃanit ko ad ilo Ṃajeḷ in. Eñin ej juon jerbal eo eḷap im kōj jej aikuj in ain doon ej kōn jerbal in jekjek wa. Im jelukkuun jeḷā bwe ilo jekjek wa, jet jerbal ko reḷḷap ilo Ṃajeḷ in, jej aikuj in lale ruo nukun bwe jen ippān doon ñan ad bwilli wa eṇ. Ak jej itok kiiō ajri raṇ ñan ad bwilli wa eṇ. Leḷọk ñan bwilli wa in. Leḷọk. Juon, ruo, jilu. Ñūrrumbwil. Ñūrrumbwil. Jebar ñūrrumbwil. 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 Erak kiiō wa. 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 Ekwe etoktok iien e. Ekwe enaaj peḷḷọk juon al jān aolepen kilaaj 7 ḷae. Kōmi wōnṃaantak. Ekwe, ajri raṇ, kwaḷọk ṃōk juon kakadede ej pād ipin aelōñ in Mājro in. Ekwe, juon bwebwenato tililik. kōḷḷā jān rej itok kein. Ajri ro jibwillim ej aorōk raar remoot tok ije. Rej itok jān Ajeltake. Tōltōḷ eo jān ej pād ilo Ajeltake juon eṃ eban kūṃwer. Ke koṃ naaj lo ṃweeṇ me elōñ bok iarin, eḷap bok eṇ iarin, ekwe kūpkūp in neen ḷeo tōltōḷ eo jān. Im ajri ro nejin tōltōḷ eo jān rej itok ilo raelep in rainin. Ekwe, kwaḷọk ṃōk ruo ro an tōltōḷ eo jān ajri raṇ. Ejjab baj an men wōt iien in, ak kaṃṃoolol aolep ro raar jouj im roñjake program jidikdik eo, jojak jidikdik eo jān ajri rein nejin ilo Ajeltake. Koṃ kanooj in eṃṃool. Litūtū, litūtū. Ak eñin ej jeṃḷọk in aolepen jojak an tōltōḷ eo jān. Im kiiō rūtto ñan matōḷ juon al, eñin ej jeṃḷọk in. Ekar juon al eṃṃan im kaitotok limo. Kōn men in jej leḷọk naan in kaṃṃoolol eḷap ñan rijikuuḷ rein kab rikaki rein aer ro raar maroñ in bōktok eṃṃakūt in aer ioon mejatoto ñan adwōj aluje im bwilōñ kake ilo tōre in eṃṃakūt in ad jọteen in rainin. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im ilo iien in jenaaj roñjake juon al jān kōrā in parish eo an Katlik ak liṃaro rej jurake eklejia eṇ an Katlik. Jouj im roñjake ṃōk ainikier kab pañiñij in ainikien ad al. Eñṇe kar al eo jān kōrā in Katlik ak kōrā in parish eo an Katlik. Im jekar roñjake al eo raar al kake kiiō im ej kab baj jeṃḷọkḷọk. Ṃokta jekōṇaan leḷọk kaṃṃoolol ñan er. Ṃokta jān ad buñttok eṃṃakūt 8 ak laajrak 8. Im ilo iien in jenaaj roñjake juon jabōn kōnnaan eo me ekar itok kajjitōk ikijjien jān ri-kajjitōk ro wōj an eṃṃakūt in me ekkā aer letok aer ḷōmṇak jān iien ñan iien. Naan eo raar kajjitōk kake eñṇe ujje kōpooje. Juon naan ebwe an ḷap im ekar jino waḷọk ilo tariṇae eo an ḷijimjati ro ilo aelōñ jabṇe rear, Kapinbok. Eḷaññe elōñ ri-aelōñ e rear jekōṇe rej roñjake bwebwenato in renaaj meḷeḷe ia in Kapinbok. Ej pād ilo Pikarej, im naan in ijo ear jerjer im waḷọk ie in. Meḷeḷein ujje kōpooje. Eḷaññe kwōj kāāneḷọk ilo ak tokḷọk Ikpinbok, ekwe kwōj aikuj ide kōpooje eṇ aṃ ñan ñe etal im elukkuun tokḷọk laḷ. Bwe eḷaññe kwōj jab kōpopo ilo bojaṃ, ekwe enaaj jo wa eṇ ej emijak ilo kōpooje eṇ aṃ im kab aolepen wa ko wōj rej ilele ippān. Bwe kilen añkō ej eṇ im emijak, ejjab juon wa juon an emijakḷọk iaan ak rej ilele ippān doon. Im wa eṇ ānetata, wa eo ej kōjparok an kat jebwe eṇ ñe jebwe eṇ ak jeḷọk eṇ ñe jeḷọk eṇ ak kōpwij eṇ ñe kōpwij eṇ, bwe en lukkuun tokḷọk ibuḷōn bok, bwe en jab eṃṃakūt ilo tōre in an ibūttok, āinwōt ke rej ba ibūttok in arin Pikarej. Kwōj lo wōt an rọwatok ak ej ubōka eṇ. Innām naan in ujje kōpooje ej juon naan in kōpopo ilo bojaṃ. Bwe en jab peḷọk inej eṇ ej añkō ippān wa eṇ waṃ, kab ñe kwōj onaneḷọk ijeṇ, kwōj baj kōjparok wōt eok jān jitōmtōm in ṃade āinwōt wōt. Im eñin unin aer kar ba ujje kōpooje. Ejjab jabdewōt poonjen. Eḷaññe jej poonjen jej kōpopo ilo bojad, ilo emijak eṇ, kab ilo ānbwinnid make, ilo ad tōḷñeḷọk āne eṇ me rej ba Kapinbok. Ekwe eñṇe kar meḷeḷein naan in im jej ḷōmṇak bwe ri-kajjitōk rein ebwe aer meḷeḷe, ak eḷaññe ejjab jubrueer, ewōr enaaj jouj im itok ñan Alele eo ñan aer bōktok kakkobaba, kajjiṃwe im men ko eiielḷọk wōt. Jekadik ṃōṇōṇō in kōjparoki āinwōt ke jerbal eo an Alele in. Ñe kiiō jenaaj eṃṃakūt jān ujje kōpooje eo ear pād iuṃwin pitōk pein jibwid im jiṃṃaad, im ilo iien in jenaaj lo juon ikkure jān armej ro ilo aelōñ in Wūjae, ilo kar tūriaṃ kōjeraaṃṃan eo an ṃweo iṃōn Irooj kab Senator Michael Kabua. Jouj im lale ṃōk ṃakūtkūt in an ri-aelōñ ṇe ri-Wūjae. Eñṇe kar wāween eṃṃakūt eo raar kōṃṃane ilo aelōñ in Wijae. Im eutiej būruod bwe meñe jaar jab ilọk ilo tiṃa ko ak baḷuun ko im lo eṃṃakūt in ijeṇ, ak eṃōj ad lo jọteen in kiiō im meḷeḷe eo joñan uk māṇāṇ in kab kajuren kar eṃṃakūt eo aer ke raar keememej juon eṃ ḷapwōj ioon aelōñ in Wijae eo im enaaj kōjparok ak kōjọọr elōñ men in aikuj ioon aelōñ in Wijae eṇ make. Kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Irooj Michael Kabua kab Senator kab aolep ro ṃōttan jān aelōñ in Wijae im raar kōṃṃane iien ḷapḷap in im kabwilōñ kōj kake ilo tōre in ṃakūtkūt in ad wōj ioon mejatoto. Ekwe, ilo iien in kiiō jej būroṃōj in kōnnaan eok koṃ ke eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin eṃṃakūt in ad wōj ioon mejatoto. Ṃokta jān ad jijetḷọk jān mejatoto in, jekōṇaan kepaaktok rein tōllọk ier me jej kaṃṃoolol er kab eḷaptata ro raar tiljek im pād ippān eṃṃakūt eo kiiō ñan jeṃḷọkin. Im leḷọk ad kaṃṃoolol jikin kein tōllọk ier, National Park Services, Robert Reimers Enterprises, College of Micronesia, kab Jokin Debraum eo ekkā an kōjepḷaak kōj ñan jeḷāḷọkjeṇ ko ad bukwi bukwi iiō im wōtlọk jān kiiō. Jej kaṃṃoolol er im kaṃṃoolol koṃ im rōjañ eok ñan wiik in laḷ eḷaññe eṃṃan eṃṃakūt eo an TV ioon mejatoto enaaj bar kinōrtok eok ejja ñan ijin wōt. Iọkwe koṃ im jeraaṃṃan ñan koṃ.